sur la mort de Jean-Baptiste Rousseau. Ode. Quand le premier chantre du monde expira sur les bords glacés, où l'arbre frayé dans son onde reçut ses membres dispersés, la trace errant sur les montagnes remplit les bois et les campagnes du cri perçant de ses douleurs. Les chants de l'errant retentirent, et dans les antres qui gémirent, le lion répandit des pleurs. La France a perdu son Orphée. Muse, dans ces moments de deuil, élevez le pompeux trophée que vous demande son cercueil. Laissez par de nouveaux prodiges, d'éclatants et dignes vestiges d'un jour marqué par vos regrets. Ainsi le tombeau de Virgile est couvert du laurier fertile qui par vos soins ne meurt jamais. D'une brillante et triste vie, Rousseau quitte aujourd'hui les fers, et loin du ciel de sa patrie, la mort termine ses revers. Tous ces mots ont-ils pris leur source? Quelle épine dans sa course étouffait les fleurs sous ses pas? Quel ennui, quelle vie errante, et quelle foule renaissante d'adversaires et de combats. Vous, dont l'inimitié durable l'accusa de ces chants affreux, qui méritait, s'il fut coupable, un châtiment plus rigoureux. Dans le sanctuaire suprême, grâce à vos soins, Artémis même, son honneur est encore terni. J'abandonne son innocence. Que veut de plus votre vengeance? Il fut malheureux et puni. Jusqu'à quand, mortels farouches, vivrons-nous de haine et d'aigreur? Prêterons-nous toujours nos bouches au langage de la fureur? Implacable dans ma colère, je m'applaudis de la misère de mon ennemi terrassé. Il se relève, je succombe, et moi-même à ses pieds je tombe, frappé du trait que j'ai lancé. Songeons que l'imposture habite parmi le peuple et chez les grands, qu'il n'ait dignité ni mérite à l'abri de ses traits errants, que la calomnie écoutée à la vertu persécutée porte souvent un coup mortel, et poursuit sans que rien l'étonne le monarque sous la couronne et le pontife sur l'autel. Du sein des ombres éternelles, s'élevant au trône des dieux, l'envie offusque de ses ailes tout l'éclat qui frappe ses yeux. Quel ministre, quel capitaine, quel monarque vaincra sa haine et les injustices du sort? Le temps à peine les consomme, et jamais le prix du grand homme n'est bien connu qu'après sa mort. Oh oui, la mort seule nous délivre des ennemis de nos vertus, et notre gloire ne peut vivre que lorsque nous ne vivons plus. Le chantre d'Ulysse et d'Achille, sans protecteur et sans asile, fut ignoré jusqu'au tombeau. Il expire, le charme cesse, et tous les peuples de la Grèce entre eux disputent son berceau. Le Nil a vu sur ses rivages de noirs habitants des déserts, insultés par leurs cris sauvages, l'astre éclatant de l'univers. Crimes impuissants, fureurs bizarres, tandis que ces monstres barbares poussaient d'insolentes clameurs. Le dieu, poursuivant sa carrière, versait des torrents de lumière sur ces obscurs blasphémateurs. Souveraine des chants lyriques, toi que Rousseau, dans nos climats, appela des jeux olympiques, qui semblaient seuls fixer tes pas. Par qui ta trompette éclatante, secondant ta voix triomphante, formera-t-elle des concerts, des héros, muses magnanimes? Par quel organe assez sublime vas-tu parler à l'univers? Favori, élève docile de ce ministre d'Apollon, vous à qui ces conseils utiles ont ouvert le sacré vallon? Accourez, troupe désolé, déposez sur son mausolée votre lyre qui l'inspirait. La mort a frappé votre maître, et d'un souffle a fait disparaître le flambeau qui vous éclairait. Et vous, dans sa fière harmonie, égala les superbes sons qui reviviez dans ce génie formé par vos seules leçons. Manne d'Alcée de Pindare, que votre suffrage répare la rigueur de son sort fatal. Dans la nuit du séjour funèbre, consolez son ombre célèbre
et couronnez votre rival.